Norok je tabuk video o nugwi tongwi mankha na khoroksa wansa SPO khlai tongnai chuwak nungwi belai kheno kwlai lansan pansan khe lama rogo kwlai tongmani, cycle se kaham khe cholok manliya, norok nugwi mankha na video ni display o. Omtwi hai police chuwak chakra rok tongmani bagwino baksa borok hwnkhe help nang tongphano, police rokni help chubachu nang tongphano jora jora hwnkhe manya wngwi thangmani rok nuk. Tini bo simi omo hai khe phegwi tongmani ya, kwbangma SPO ni bade no kwbangma no obo hai khe nungwi chawi phegwi tongnai bo tongo. Aboni bagwino chwng o video no swnambo, omtwi hai rokno riphudiwi pura sorkari ni chakri ni joto out khlai mankhe se chao. Tangwi hinkhe omtwi hai borok tongkha hinkhe samung bo chaya, tamni hinkhe nini help nang tongphuru phano nwng man glak omtwi hai borok tongkha hinkhe. Tei nini samung chana thangna phaising bo rang sara chanani thang glak, rang rokbo naio amtwi hai borok. Chini borok simi ya do, omo hai khe phegwi chawi lansan pansan khe kwlai tongnai, bongni borok bo naidi, omo hai kheno tongo khoroksa khorokchu. Phegwi chawi haino kwlai tongnai bo tongo. Phiya ba chini Tiprasa obo hai wngwi tongkha hinkhe, je dino wngo o dino no out khe se chakri ni out khlai rohorjak khamun. Aboni bagwi chwng o video swnambo tini obono twibo justice mannani wngthun. Phiya ba obo hai kheno ton ton hinkhe bahai khe wngnai, norok no uansugwi naidi. Omo bo justice manna nangnai tei report laina nangnai. Phiya ba chwng o video details joto buji nahamani yagulo chwng buji mankha o video Agartala ni hwnwi. Hinkhe norok bo o video no nukya kho hinkhe kisa nai naidi tei o video no share khlaina ta pokdi, joto lukuno nai saimanna wngthun. Hambai. গড়িয়া, বিয়ে নিয়ে তুলবে না। ও দেখ, মদ খাইয়া এইরকম কারবার করে পুলিশ হইয়া। ও বাবা, আমি একটু বাদে এ পুলিশ। একজন পুলিশ হইয়া মদ খাইয়া এরকম কারবার করে। ও, একটু বাদে। একজন এসপিও হয়। হ্যাঁ, দাঁড়াবে। ওই, এটা তো উঠা। সাইকেলটা উঠা। ইউনিফর্ম লাগাইয়া রাস্তার মধ্যে এরকম। থানার থাকি বাইর হইয়া আইছে এখন। খাও কিতার লাগি দে? ওলা ইউনিফর্ম লাগাই খায়নি মদ চদ। আচ্ছা, ঠিক আছে, বেটা। হ্যাঁ, তোমরা কইলাম, আমার কথা মানলাম না। তুমি গাঁও গ্রাম নষ্ট করবা তো এরকম। বন্ধ করবো, তুমি এদিকে যাও, সোজা যাও। অবস্থা খারাপ করে রাখছো সবকিছু।